Herkese merhabalar. Bu hafta başıma bir olay geldi. Size ondan bahsedeceğim. Aslında bahsedip bahsetmemek arasında biraz kaldım. Ama daha sonrasında benim yaşadığım deneyimin başkalarına yardımcı olabileceğini düşündüğüm için bahsetmek istedim. Salı günü arkadaşımla buluşacaktım. İzin almıştım. Eylül gelmişti Osaka'dan. Ben her yere zaten genelde bisikletle gidiyorum. Yine işte telefonumu bisiklete koydum. Gidiyordum. Normal hızımda gidiyorum. Zaten benim bisikletim profesyonel bir şey değil. Normal bir bisiklet. Her zamanki normal hızımda gidiyordum. Sonra bir ışığa baktım. Yeşildi. Düz gidiyordum. O yüzden önüme bakıyordum. Ama sol tarafım böyle bitkilerle kaplı olduğu için bekleyen insanlar olduğunu falan görmedim. Hiçbir şey görmedim. Sonra bir anda bir kadın çıktı. Hani refleks bile veremedim. Frene bile basamadım. Çarpıştık. Fena çarpıştık yani. Ben bisikletten direkt uçtum zaten. Sonra tabii kadın yere düşünce başını kaldırıma vurmuş. Direkt böyle her yeri kan olmaya başladı. Başı çok kanıyordu. Sonra olduğu yerde tam böyle bir restoranın önündeydi. Hemen işte insanlar havlu falan getirdiler. Kadının başına koyduk. Sonra işte ambulansı falan aradılar. Sonra işte birkaç dakika bekledik. Hani mümkün olduğunca kadına yani temel Japoncamla iyi misin, işte acıyor mu, seni görmedim falan dedim. Sonra ambulans geliyor mu dedim. Tam birisini çağırdı, işte sordu. O sırada zaten polis geldi. Kimliklerimizi falan istedi. Tabii hayatımda ilk defa böyle bir şey karışıyorum. O yüzden çok gerildim. Yani kadının başını vurmuş olması beni çok korkuttu. Yani sonuçta başına alınan bir darbe yan etkileri olabilir. Beynin içinde daha ayrı etkileri olabilir. Yani çok endişelendim o an. Çok korktum. Sonra işte polis geldi. Beni dışarı çağırdı, işte olayı anlat falan dediler. Ben onlara olayı anlatırken ambulans geldi. Kadını aldılar, götürdüler. Sonra tabii biz bir saat bildiğin gerçekten polisle konuştuk. İşte bana olayın nasıl olduğunu sordular. Hızlı mı gidiyordun dediler. Ben hızlı gittiğimi düşünmüyorum dedim. Her zamanki hızımda gidiyordum dedim. Ondan sonra işte bisikletimin her yerini ölçtüler. Bisikletin bir sürü fotoğrafını çektiler. Sonra ben yeşil gördüm dedim. Onu hesaplamak için işte benim tahmini olduğum yerden ışığa kadar olan mesafeyi hesaplayıp 4 saniyede yani bizde arabaya kırmızı yandıktan sonra yayaya yeşil yanana kadar 4 saniye varmış. Benim tahmini nerede olacağımı hesaplayıp oradan saatte 20 kilometre hızla gidiyorsun tarzında büyük ihtimal diye bana yorum yaptılar. Ortalama gitmem gereken hız 11-17 kilometreymiş. Hiçbir fikrim yoktu. Yine diyorum yani ekstrem hızlı olduğumu düşünmüyorum. Normal gidiyordum. Neyse. Sonra hani yani o an ışığa baktığım yeri tahmini işte konuştuk. Bakın dedim yani yolun sol tarafı full bitkilerle kaplı. Böyle yaprak yaprak oldukları için solda hiçbir şey görmüyorsunuz. Ben hiç kimseyi görmedim. Yani dedim bakın hiçbir şey yok yani. Ondan sonra neyse işte nerelisin, kaç yaşındasın, nerede çalışıyorsun, ondan sonra bisiklet senin mi, sigortan var mı? Sigortam olduğunu düşünmüyorum dedim. Bilmiyorum, yapmadım öyle bir şey dedim. Bisikleti internetten almıştım zaten. Sonra işte kadın iyi mi dedim. Bilmiyoruz dedi. Onlar sonra bize haber verecekler dediler. Sonra tabii hemen Taka'yı aradım. Ne yapacağım falan diye. Zaten İngilizce konuşan bir tane polis vardı ama bir tane polis Taka'yla konuşmak istedi Japonca olarak. Onu açıkladılar ne olacağını falan. Sonra işte Taka şey dedi, evinin sigortası belki kapsayabilir dedi. Ona bir bakalım dedi. İşte dokümanları topladık. Taka onları bir inceledi falan. Gerçi dur önce işte poliste orada işimiz bitti. Biz böyle her şeyin canlandırmasını yaptık. Her şeyi konuştuk. Sonra işte ben hani gittim arkadaşımla buluştum. Çünkü kafam çok kötüydü zaten. Hani çok ağladım. Çünkü çok korktum. Yani aklıma geldikçe yine üzülüyorum. İlk defa böyle bir şey yaşadım.
Bir de yani kadının başı çok kanadı. İnanılmaz kanadı. Yani kadının üstü direkt kan oldu zaten. Sonra bir tane kişi yardım ediyordu. Yani o yardım eden kişinin bile yani kadına dokunduğundan herhalde onun maskesi bile kan olmuştu. Yani onları görünce çok korktum. Sonra neyse işte arkadaşımla buluştum. Birkaç saat sonra polis şey dedi. Kadınla konuşmuşlar. Kadına 5 dikiş atılmış. İyiymiş ama yani bir ek bir şey yokmuş. Yani ne kadar kendimi böyle suçlu hissetmesem de normal gittiğimi düşünsem de gerçekten bir kazaydı. Ve bir bisikletten de bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Yani o yüzden kendimi çok suçlu hissettim kadına bir şey olursa falan diye. Çünkü genç birisi olsa belki bu kadar olmazdı. Kendisini tutabilirdi belki ama kadın hani büyük ihtimal 40'larının sonundaydı. Direkt düştü yani hiç kendini tutamadı. Hızlıydık zaten, ikimiz de hızlı çarptık. Ondan sonra işte kadına bir şey olacak diye çok korktum. Anlatan bir şey yokmuş. Sonra işte neyse geçiyorum oraları. Hala biraz korkuyorum çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geldi cidden. Neyse sonra işte Takabak'ta evimin sigortası karşılıyormuş. O yüzden bundan sonra her şeyle sigorta ilgileniyor. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Ama eğer sigortam olmasaymış başıma bayağı iş açılacakmış. Çünkü sonuçta hastane masraflarının falan karşılanması gerekiyor. Ben polise de dedim. Kadın istemese hastane masraflarını karşılamak isterim dedim. Bana onun numarasını, ev adresine kadar verdiler. Ona da çok şaşırdım. Yani benim onun ev adresini bilmeme gerek yoktu. Benim de her bilgimi ona verdiler. Yani polise de dedim ev adresinin verilmesi normal mi dedim. Çok fazla değil mi dedim. Yok sorun yok normal dediler. Sonra işte ben salı günü kadına mesaj yazdım. Hem İngilizce hem Japonca. Kadın bana cevap vermedi. Polis kadın İngilizce bilmediği için polis Takan'ın numarasını da istedi. Hani onunla konuşabilirsek daha iyi olur diye. Sonra kadının numarasını da Taka'ya vermişler. İşte arkadaşı demişler ama onun da başına iş çıkmasın diye. Sonra salı günü işte kadın akşamüstü falan Taka'yı aradı. İşte iyiyim dedi. Sonra işte nasıl ilerleyeceğiz, sigortası var mı falan diye sormuş. Taka'nın evet sigortası var. Onlar ilgilenecek. Sizinle iletişime geçecekler demiş. Kadın sinirli gelmiyordu dedi. Normaldi dedi sesi. Yani zaten hani cidden bilerek olmuş bir şeydi. Tamamen kazaydı. Sonrasında işte sigorta onlarla iletişime geçmiş. Bugün hatta mailleşmişler biraz sanırım. Kadının eşi şey demiş hani özür dilemeye bile gelmedi demiş. Takada ondan sonra işte sigorta firmasına demiş kendisi mesaj attı ama kadın cevap vermedi diye. Ona da biraz açıkçası alındım. Sonuçta ben bilerek bir şey yapmadım. Ben ona mesaj attım, bana hiç cevap vermedi. Ama Taka ile konuştu. Bana da cevap vermesini beklerdim. Yani cevap vermeyip de sonradan benim onu ziyaret etmemi beklemeleri de garip. Taka da bugün mesaj atmış onlar öyle deyince hani kendisi Japonca konuşamıyor. Hediye yollasak olur mu? Hani sizin için sorun olur mu diye. Onlar da olur sorun yok demişler. Zaten bir çiçek falan bir şey yollamayı düşünüyordum. Ama yani
kendisi cevap vermeyip de bana da böyle davranmaları biraz garibime gitti. Neyse, olayın sonunda yani şu an bir şey yok gibi. Kadın da iyiymiş Allah'tan. Yani sigortam olmasaymış bayağı uğraşacaktım ama yine hadi onları geçelim. Her şeyin önemlisi sağlık. Kadının iyi olmasına rahatladım çünkü yaşı biraz ileri. Ben çok korktum belki bir şey olacak diye. Ve bir bisiklet kazasından da açıkçası bu kadar bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. Neredeyse araba kazası yapmış kadar hissediyorum yani. Onun dışında eğer Japonya'da yaşıyorsanız mutlaka bisiklet sigortası yaptırın. Bu tarz durumlar herkesin başına gelebiliyor. Sonuçta hiç beklemediğiniz bir anda oluyor. Ve benim gibi bir duruma düşülürse de bayağı uğraşılır. Yani cidden davaya kadar gidebilirmiş de. Ama şu an için sigorta firması ilgileniyor diye biliyorum. Böyle yani biraz gerildim. Hoş olmayan bir deneyim oldu. Bilmiyorum yani olacağı varmış cidden. Hep aynı yoldan giderim. O gün farklı yoldan gideyim dedim. Başıma da böyle bir iş geldi. Daha da yolumu değiştirmem yani. Dikkatliyim de aslında bilmiyorum. Yani cidden olacağı varmış diyorum. Ben her zaman dikkatliyim. 2 yıldır buradayım. 2 yıldır her yere bisikletle gidip geliyorum. Taka'nın eski evine giderken 11 kilometre bile yol sürüyordum. Hiçbir tarz bir sorun yaşamadım. Olacağı varmış cidden bilmiyorum. Yine de dikkatli olmak lazım. Böyle yani kötü bir deneyim oldu. Bir de son olarak tabii bende de ufak çizikler var. Ama çok şey değil. Yani zaten elimde eldiven vardı. Bisiklet kullanırken hep eldiven takıyorum ellerim çatlamasın diye. İşte elimin üstüne düştüm. Biraz çiziklerim oldu. Kapandılar zaten. Hemen iyileştiler. Sağ bacağımda çizikler var. Dizim işte biraz şey oldu. Açıldı falan. O da kapandı sayılır. Kabuk falan bağladı. Ya benim çok ciddi bir şeyim yok. Kadın korkuttu daha çok. Yani bana müdahale edilmedi bile öyle diyeyim. Ama yine de en azından ikimizin de sağlığı yerinde. Yani daha kötüsü de olabilirdi cidden. Yani en kötü ihtimal diyorum. Ben de yola fırlayabilirdim. Ama hemen sol taraftaydım zaten. Ve bir de kırmızı olduğu için gelen araba da yoktu. O yüzden de sorun olmadı. Ama yani bisikleti de hafif almamak gerekiyormuş. Böyle bir kaza olacağını hiç düşünmezdim. Kaza her yerden geliyor diyelim. Yine de dikkatli olmak lazım. Herkes dikkat etsin. Ve mutlaka sigortanın önemi çok fazla. Her durum için sigorta lazım. Bir gün ne olacağı belli olmuyor cidden. Neyse bugünlük bu kadar diyelim. Görüşürüz.